Good, good. Nii, tere lõunast siis, et tänases esiliiga finaalkohtumises kohtuvad TTÜ Kiili ja Selver Audentes. TTÜ Kiili alustab oma tavapärases koosseisus, kus pallinguga alustas kogenud Kuldermännil on tempo täna on väljakul siis hetkel Kaupo Kivisild ja Kristo Meijus, kelle hetkel asendab Libera Rasmuset. Mihkel Sepp vaba vana kogenud Silvesteri diagonaalründaja hanitab palli kergelt noortepoiste platsi poole peale maha. Ja pallingule läheb TTÜ tudeng Markus Lepmets. Tere ka minu poolt ja mainiks ära ka tänase kohtumise kohtunikud. Esimene kohtunik on Tiit Kõiv ning teine kohtunik on Mati Koorep. Tegemist on kogenud Eesti kohtunikiga ning ma loodan, et selliseid kohtunike hakkakaid täna ei tohiks küll tulla. Taaskord Mihkel Sepp ilusa rünnakuga kahe peal. Väljaku tuleb Kristo Meijus, et Kuldermännile ja Meijus on juba kümneid aastaid varsti koos mänginud ja väga hästi kokku mängiv tuua. Pallingule läheb siis Kaupo Kivisild, kes ka võimete poolest võiks vabalt mängida meistriliigas, kuid hetkel on valinud siis õppimise tipsporde asemel. Blokk võrgus ja punkt Audentes Selverile. Tiite, et kuidas sina hindad, et noored poisid on ennast hästi finaali välja mänginud?
Ei, see on väga hea, et Eesti noorte võrkpall on nii, nii hästi arenenud, et vanadel meestel on juba raske neile vastu saada. Jah, eks tänane Tempo ja Kiili koosseis on põhiliselt ikkagi Silvesteri, vana Silvesteri põhjal üles ehitatud, mõned noored mängijad juurde võetud. Et ole nüüd näha, kuidas nad kokku mängivad siin. Eelmine aasta küll nad suutsid esiliiga võita. Meeldiv on ka, et kui Kiili spordisaali on nii palju publikut kogunenud, et lausa raske on kuulda oma sõnu. Jah, et eks TTÜ Kiili ole ühe kõige suurema fänklubiga võistkond esiliigas. Et tõesti on rõõm näha, et publik elab äänekalt kaasa ja mäng on ikka hoopis teine kohe. Isegi mängijana tühjale saalile on ikkagi väga nukker mängida, et kui rahvast on saali tulnud, siis on mäng ka oluliselt parem. Ja pallingul taas Mihkel Sepp. Ja Kuldar Männil on kogemustega blokis jälle. Viis ilusti käed üle ja lööjal ei jäänudki midagi teha. Et täna Selveri poolt ainuke kogenud mängija on siis Rivo Vesik, kes käib võistkonda aitamas nii finaalmängudes üldjuhul. Tema kogemused kindlasti annavad noortele poistule palju enesekindlust juurde. Ja järjekordne punkt TTÜ Kiilile ja TTÜ Kiili on nüüd mängu läinud juhtima 6-3. Ja servidega jätkab Mihkel Sepp. Audentuse poole peal on hetkel nagu kerge peataolek, et ei saada servi hästi kätte ja ei suudeta ka seetõttu rünnakuid lõpetada. Ei saa ja mängu käima korralikult. Ja järjekordselt ikka kerge palling, aga väga halvasti vastu võetud. Ja nüüd ka punkt Selveri võistkonnale, et edukalt lõpetab rünnaku number 12. Karlis Mesila. Nii. Oh. Ja number 10, Olari Venno eksis palingul ning järjekordne punkt TTÜ Kiilile. Järjekordselt ei ole paling käes, et väga raske on niimoodi rindamängijatel oma tööd teha, kui serv on kogu aeg 4-3 meetri peal. Ja TTÜ blokil on oluliselt lihtsam liikuda, mida praegu ka ilmekas näida, et järjekordselt peatatakse rünnak. Nüüd üks korralik rünnak ka Selveri poolt, et ja pallingule läheb kogenud Rivo Vesik. Täielik koolipoisi viga jälle Selveri tempomängijalt, et süükseks palliks tuleb valmis olla. Ja nüüd Kuldar Männil edukalt võrgu pealt ja toob taas punkti TTÜ Kiilile. TTÜ Kiili poolt tuli siis tempomängijaks jällegi Kaupo Kivisild, et tema poolt on nüüd oodata kindlasti tugevaid lööke, et eks esiliiga kindlasti täna kõige parem tempomängija. Ja pallingul Kristo Meijus. Nüüd on ka Selveril serv käes ja tuleb ka sealt korralik löök ja punkt Tallinna Selveril. Järjekordselt Kuldar Männil on võrgu pealt ja pärana. Et sellisteks asjad peaks nüüd küll valmis olema Audentes.
ja Audentese võistkonna poolt läheb servima number 7 Robert. Tugev hüppelt palling. Kuid TTÜ võistkonnal pole vastuvõtuga probleeme ning kukk tenile taas. Eks muidugi Männil on ka hea klassiga side, et koondises mänginud ja tema vastu on blokil kindlasti väga raske, et ega ta väga kehaga ära ei näita, kuhu ta tõstab. See teeb muidugi TTÜ ründe, et eluga oluliselt lihtsamaks, et ühe bloki vastu ei ole väga kunst lüüa. Kuldar on hea, siuke vana kaval rebane. Ja isegi Kuldariga koos mänginud, et ta on ka siuke võistkonna hind, kes hästi palju annab juurde, et ergutab ja juhendab ja siuke hästi sõbralik ja hästi hea inimene. Ja nüüd tuleb Audentese poolt palling, et vaatame, mis sellest saab, et siia ma olen, et pole pallinguga väga hiilanud. Ja päris raske palling, ilusti tõste Seppal ette ja Sepp ei eksi, et need kogemused, mis ta ikkagi meisteliigas saanud enne koondises mängida, et need ei kao kuskile. Pallingule läheb Kaupakivi silb, kellel on väga ebameeldi planeering palling, mis täpselt võrgu pealt kukub ära, mida on väga-väga raske vastu võtta. Seekord saatakse palling enam-vähem kätte, kuid väga osavalt mängib Audentes, et nüüd blokist välja lükatud ilusti. Hüppelt palling, kuid võrku ja TTÜ Kiili saab punkti. Initsiatiiv on ikka TTÜ meeskonna käes ja ei saa Audentes vastu praegu. Hetkel küll ei ole jah, noortele poistele väga sõnaõigust antud, et pidevalt on vahe sõike 4-5 punktine ja nüüd veel S-palling Mihkel Seppalt. Kas kipub tõesti servi... väga ühepoolseks minema see mäng täna veel? Servi vastuvõtu vead on ikka... Ja tantsutüdrukud täna kahjuks näidata ei ole. Jah, teete ju tantsud minema Kaunasesse, kus toimub korvpalli finaalturniir, kus nad esinevad oma pallikavaga. Ja nüüd pääses Audentese meeskond tühja võrgu pealt lööma ja seda võimalust ei jätnud nad kasutamata. Servima läheb number 10, Olari Venno. Ja taaskord viga. Noh, et see teeb nüüd TTÜ Kiili elu küll lihtsamaks jälle, et nad ei pea ise isegi mitte pallingut vastu võtma, vaid saavad kohe servima minna. Ja pallingul Hendri Oro. Audentes üritab nagu sellist rasket riskipallingut teha, aga... Ja nüüd pannaks seda võrgu pealt ka Rivo Vesik kinni, et tõesti TTÜ Kiili näitab oma võimu hetkel. Ja kas kodusaali tugevad pasunad on noortel meestel jalad nõrgaks võtnud või? No ei tohiks see olla, et siin paljud on mänginud noortekoondise või mängivad seal tänagi, et nad peaks olema saanud sõksaid mänge mängida küll, millel on pinge peal ja kus on tähtsus, et nüüd see paar sada Kiili fänne ei tohiks siin küll mingit rolli mängida.
Jah, ja hetkel hoiab Audentest üleval siis ainult Karlis number 12, kes järjepidevalt diagonaalist suudab rünnakuid lahendada resultatiivselt. Aga võrreldes nüüd siin hooaja algusega esiliigas, siis Audentes on teinud ikkagi väga tubli sammu edasi, et esimestes mängudes oli tegemist hoopis teise võistkonnaga. Ja Markus Lepmet number 4 pealt, ilus ründelöök pikki piiri ja seal ei ole kaitset all. Ja nüüd ka vahetus pallingule tuleb number 10 Martin Taafeld ja väljakult lahk number 11 Krista Meius. Ja aeg Audentese poolt, et eks seda oleks võinud võibolla ka juba varem kasutada. Et see on teine aeg meil. Et mis sa arvad, mis nüüd siin Audentese treeneril meestel öeld on hetkel? Ma ikka oskan arvata, et siin tuleb ikkagi serv tuleb kätte saada ja ise tuleb üle servida. Lihtsates elementides ei tohi lihtsaid vigu teha. Ma olen ka ikka pigem sõdamelt, et praegu jääb see mängil puhtalt servi vastuvõttu taha. Et sellise vastuvõttu on ikkagi väga raske teete ja kiirit võitada. No vaatame, mis muudatusi see vaheaeg mängu tõi. Ja väga õige aeg treene poolt, et Martin Taafeld eksis pallingul. Ja väljakule tuleb tagasi number 11 Krista Meius. Pallingule läheb siis number 6 Audentese sidemänge. Ja nüüd on hästi blokis näpud vahel. Ja pikalt on pall mängus. Ja blokis taute. Seis on 13-18. Et vaatame, et kas sellest ajast oli Audentesele kasu või olnud, et hetkel nad nüüd ühe punkti said. Nüüd on palling hästi käes ja väga võimselt Kaupo Kivisild võrgu pealt. Selles löögil ei ole midagi vastu teha. 19-13, servima asub Kuldar Männilan. Ja Kuldar oma vana aja iiliva serviga sealt tagalt tuleb jälle. Kavar Rebane! Ta on ka Audentse serv enam vähem käes, kuid rünnakud sealt poolt korralikku ei tule. Ja jälle väga kerged pallid jäävad ikkagi Audentse poole maha hetkel, et see ei ole nüüd nii kõva löök, mida ei peaks kaitses kätte saama. Et võibolla tuleb jalad natukene rohkem tööle panna ja läheb see mäng ka natukene tasavägisemaks. Ja uuesti pallingul männil on. Ja nüüd lõiakse blokist ilusti pall out ja üks punkt ka Audentesele juurde. Audentesel olekski nüüd oluline natuke oog sisse saada järgmiseks gameiks. Vahe on ikkagi 6 punkti, et siit on väga raske uskuda. Nüüd ise ei tohiks enam eksida sellest seisust, et ka tahad natuke enegi mängu tulla, siis on vaja mängida, aga järjekordselt servi iga. Ja vahetus teed töö meeskonnas. Noh, platsile tuleb Raigo Tatrik, keda tavaliselt me küll oleme näinud liber rolli täitmas, kui täna on siis nurgaründaja kohta mängimas. Vahetus ka Audentese meeskonnas, väljakult tuleb ära number 7 Robert Täht ning väljakule tuli number 3 Mikk-Markus Sihver. Et Tatrika poolt on kindlasti nüüd mingit kavalat servi vaadata. Ja ilus lõik Audentese poole pealt. Et rohkem oleks vaja sükseid õnnestumise Audentesele. Siin sellised üksikud liigutsed on väga ilusad, aga kokkuvõttes tabloo midagi näitab midagi muud. Ja Audentese meeskonnas oli vahetus, servima tuleb number 5, Keiro Vantsi.
keskendub. Mihkel Sepp kahekord. Kirge lööke järjekordselt jääb Selveri poole peale see maha. Ja tagasi vaheta saad Entuse poole peale. Andri Aganits tuli väljakule tagasi. Ja pallingule läheb Kaupo kiviselt. Olari venna on, et rünnakul hästi tegutsenud seist korda järjest, et suudab natukenegi seda Audentest mängus hoida, et saaks nüüd servid üle, et Karlise poolt kindlasti on oodata need tugevalt hüppelt pallingut, et ta on näidanud head stabiilsust ka viimastus mängus oma serviga. Kuid see vist ei ole see mees, kellele peaks servima mõnes mängus, et Raigo Tatrik on ka aastaid mänginud Eesti kontsi liberat, et võibolla peaks see servi ikkagi teada, et natuke on ära saama. Ja taaskord Olari venna lööb palli ilusti maha. Võibolla Audentos on ka vähe tempomängijad kasutanud, et see teeb nagu teetöö mängu oluliselt lihtsamaks, et see keskelt väga valma ei pea, see on ääres kogu aeg kaks blokki ja Audents on oluliselt, oluliselt keerulisem rünnata. Ja Olari ka ise servima. Ja hea hüppel palling ja nüüd ka äsaks lõpuks. Raigo Tatrik ja praeguni libero Raido Seppam ei suutnud maid ära jagada. Jah, et hea palling kahe vahele, seda on aati väga raske võtta. Ja nüüd töötaju kiili kasutab oma esimest mõtlemise aega. Mõlemad endiste või praeguste liberat on harjunud veel võitlema ka palli eest. Siis. Jah, kindlasti, et on harjunud rohkem enda peale võtma. Kuid mina nagu kaldun arvama, et eks see käim on nagu Audentese jaoks läinud, et väga raske on sellest seisest nüüd välja tulla. Jah, aga paar head palingut veel ja on siuke, saab hea tundega järgmist keimi alustada. Laan on lausem praegu. No aga... Ja uuesti palingul Olari venna. Ja äsaks, et väga hea bowling taha joone peale, et seda kunagi ei tea, kas ta kukub sisse või kukub taut, et... Seekord kukus sisse. 19.23 ja 4 punkti. Vaja järgi võtta. Tähtis on nüüd ise mitte eksida bowlingul, siis on veel mingitki võimalused. Jälle hea palling, et on raskustas vastuvõtta, aga Mihkel Sepp kolme tagant ilusti lööb diagonaali ja pall jääb maha järjekordselt. Et ei mäletagi, et Sepp täna eksinud oleks, et vist on kõik pallid maha löönud. Ja löögid ei ole küll siuksed purandalaudu kinni taguvad, aga täpsed ja õiges kohas. Just blokist mööda. Ja hästi mängib kaitsus teetu. Väga hea blokk Vesiku poolt, kes kindlasti oma kogemustega siin. Kogemustega on blokkis väga, väga tubli lisa. Jah, seekord Vesik tõmbas teetu blokki keskelt õhku ka. Äärde üks blokk oli lihtsalt mõnud. Esimese keemi lõpetab Markus Leppmets tugeva ründelöögiga nelja peal. Ja
et jääme ikka selle juurde, et Audentes peab oluliselt oma seeri vastuvõttu parandama ja siis on ka võibolla võimalik rünnakul esimest tempot mängu tuua ja läheb nurkadel natuke elu lihtsamaks või mis sina arvad? No game'i lõpp näitas seda, et kui serv juba oli käes ja enda serv saadi üle ning oli natuke tugevam, siis tekisid teete ümbrastused. Ja nüüd on välja ilmunud kuskilt ka tantsutüdrukud, nii et meeldivad vaatamist. Ja teine game on algmas, vaatame, mis ravimi on Selveri võistkond leidnud raskete servide vastu. TTÜ alustab täpselt sama koosseisega nagu eelmest game lõpetajat, et mingid muudatus ei ole võistkonnast tehtud. Jaja, serv nüüd Keiro Vantsi poolt. Parandan Karel Eller. Ja taaskord vihkel Sepp on rünnakul resultatiivne, et Sepp aga on tõsiselt hädastana Audentese võistkond. Ja pallingule läheb number 8 Kuldar Männile. Ja nüüd jääb kivisid natuke nurka blokki ja minekuga hiljaks ja lüüakse kahe blokki vahelt ilusti pall TTÜ poole peale. Ja Robert Täht tuli ilusti hüppas lõi ja pall maas. Tõste Männilane poolt, kuid blokk on ees seekord. Ja taaskord vihkel Sepp, kuid seekord saadakse siiski pallile käed alla kaitses. Ei saa Seppa kinni. Ja Kaupo kivisid keskelt, väga võimas rünnak. Tundub, et Seppa Aamer on Audentese mängijate jaoks liiga kõva seekord. Hetkel paistab küll seda pidi olevat, jah. Ja pallingul Markus Leppmets. Ja võimas äs palling Leppmetsa poolt.
Ja vahepeal on meiega ühendust võtnud Mait Murs, kes tahab, et huumorit tehaks, aga ta hetkel mõtleb ja kohe annab meile teada, et mis nalja rääkima peaks. Ma arvan, et siin on ka oma osa teha vaatajatel, et lehekülg volley.ee. Ja nüüd lõiakse Sepa blokist pall auti. Ja taaskord Svenna on resultatiivne. On võimalus jätta oma kommentaar siis teemale. Laupäeval tehakse meeste esiliga finaal mängust otseülekanne. Et kellel mõni hea nali on, siis me loeme selle rõõmuga ette. Jätke kommentaari, kus on nali ja... Aga nüüd tagasi mängu juurde. Rivo Vesik mõtles, et ta on ämblik mees ja hakkas võrgus elama. Seis on 4-2, initsiatiiv on endiselt TTÜ meeskonna käes. Ja Vallingla läheb number 3 kaupakiivisel. Ja järjega võrts, et Olari venna on rünnakuliselt statiivne, et hetkel tundub, et Selveri kõige kasulikum mängija. Ja nüüd number 12, Karles Mesila, väga tugev löök, kolme tagant. Ja tablool on viigiseis, 4-4. Kas Audentes on nüüd lõpuks oma mängu leidnud ja käima saanud? Karles Mesila eksib pallingul. Et see on sõike hästi hetkel iseloomulik Audentse mängul, et tehakse paar head sooritust, kui te suudate seda pikemalt hoida, seda joont, ühist joont, et väga kõikul on enda mängi hetkel. Ja teete ühipoolt pallingul number 6 Mihkelsepp. Ja Olari Venno lajatab palli maha. TTÜ võistkonna oli jäänud praegu muud teha, kui pealt vaadata ilusat lööki. Hetkel oli küll niimoodi, et TTÜ peaks midagi selle Olari vastu ette võtma, et juba mitmenda palli järjestab nende väljaku poole peale maha. Ja nüüd lõpuks eksib ka Mihkel Sepp rünnakule, et Ja Audentes asub esimest korda tänase päevaks juhtima, 6-5, Olari Venno pallingul. Ja järjekordselt üks serv üle, teine auti, et natukene peaks proovima stabiilsemalt mängida. See on nüüd väga paha jah, et saadakse nagu mäng juba enda kätte ja siis antakse tagasi. Jah, väga lihtsalt nagu teetü elu tehakse väga lihtsaks ja nüüd veel vale asetus ka Audentese poole peale. Natuke peaks proovime vältida sükseid rumale liigum. See ei ole siin ikka C-klassi mäng, kus inimesed ei tea, kuidas platsi peal olla. Aina, eks seda tuleb meestemängus ka ette, et aga midagi teha ei ole, lihtsalt see 5 cm vahepeal oled keespool ja ei olegi midagi teha, kuid nüüd taas hea tõste ja ilus löök, et järjekordselt Karlis lõpetas resultatiivselt rünnaka. Markus Lepnets nüüd kindlalt, mitte väga tugevalt, kuid mõistusega löödud.
kerge blokki puude ja see jääb Selverile kaitses kätte saanatuks hetkel. Ja vanameister Kristo Meius on pallingel. Serv võetakse ilusti vastu. Ja Männil on kivisilt blokis. Kuid punkt Audentese meeskonnale 8-8. Kõik on endiselt lahtine. Ma see käim on olnud hetkel oluliselt tasavägitem, kui on eelmine käim. Praegu ei tea nüüd, kumb siin läheb natuke ette. Kui taas Markus Leppmets blokist taute. Et oled sa Tiit tähele pannud, et mitu korda Selver täna on esimest tempot kasutanud. Et hetkel ei tulegi ette, et nad oleks mulle rünnaku teinud sealt. Vähe, ma pakun vähe. Jah, mul on nõus, et vähe. Praegu ühtegi konkreetselt juhtu meelda. Ja number 12, Karlis Mesila. Mõtleb, et anitab kavalalt, aga anitab vasta antenni ja TTÜ 10-8 juhtimas. Ja vahepeal ka üks interneti kuulajate anekdoot. Üks jalgrattur karjub teisele täiest kõrist. Su porilaud logiseb! Teine vastab. Ma ei kuule mitte midagi, mul porilaud logiseb! Et endiselt ootame teie anekdoote volley.ee kommentaariumisse, sest see esimene anekdoot nüüd, ütleme nii, et see väga naljakas ei olnud, aga noh, algus seegi. Noh, Maidu kohta võiks öelda, et tegemist on päris hea naljaga taga. Audentes on nüüd oluliselt parandanud oma mängukvaliteeti, et Mihkel Sepp on nagu tasapisi kinni võetud. Pigem see vist tuleb ikka sellest, et Audentes on saanud oma pallingu natukene stabiilsemaks, et enam ei eksita pärast esimest korda. Ja see teeb ka TTÜ elu oluliselt raskemaks. Ja järjekordselt trossis palling, mida on väga-väga raske mängida vastuvõtjatel. Et võibolla oleks aeg nüüd mõtlemisaeg võtta ja seda ka TTÜ treener Jaanu Aidla nüüd teeb. Ja Audentes on ees 12-11. Minu on nagu tähendab ka seda, et Audentes on selline võistkond, et kui nad saavad paari punktiga ette, siis nad hakkavad väga-väga head mängu mängima, aga iga, kui nad peavad olema taga ajajärja rollis, siis on nende mäng hästi-hästi rabe ja tulebki palju vigu. Ja Robert Täht asub servima. Taaskord väga tugev palling ja nüüd eksib ka Kaupo Kivisil rünnakul. Kahene blokk oli ees, tempo. Ja Robert täh taaskord pallingul. Ja nüüd Kaupo Kivisil. Ilusti blokist mõõda ja palju väljakule.
Seis 12-13 Audenta sees. Jah, et väga rumalalt praegu libero paneb käed vahele, et see palling oleks kindlasti auti läinud. Eks isu oli nii suur vastu, et ei saanud enam kätsi eest ära. Kindlasti, et siin ole mujalgi mänge, et kelle tihti peale tahtmine on väga suur, aga võimed veel kõik ei pärsi, kuid nendel poistel on kindlasti veel siin suur tulevik ees kõigile. Tegemist ju alles koolipoistega, et paari aasta pärast me näeme siit kindlasti väga palju siit meistriliigat pallimas. Ja järjekordselt Kaupo Kivi siit keskel. Ja mõtlemisaeg. Audentese meeskonnale. Ja vahepeal ka väike huumor saadetud Mait Mursi poolt taaskord. Reimo Kuri, miks Chuck Norris pole kunagi palka saanud näitlemise eest? No väidetavalt sellepärast, et ta ei näitle. Aga nüüd tagasi mängu juurde ja... Mis on väga tõsine. Palling oli endiselt Markus Leppmets. Ilusti võtad vastu ning number 10, Olari Venno, taaskord pidurdamatu soos. Ning Raido Seppam, TTÜ-meeskonna libero, on vastuvõtul hädas ja ei saagi palju üle mängitud. Milline lapsik viga nüüd Raido poolt, et praegu on nagu vastupidine esimesele keimile, et nüüd on pigem TTÜ oma vastuvõtuga tõsiste probleemides. Andri Aganit taaskord pallingul. Ja Mihkel Sepp pannakse kinni. Audente sees 16-14. Jah, et väga elus blokk Vesiku ja Venna poolt hetkel. Ja nüüd kahjaks läheb serv vähe pikaks, et Audentas nagu ise vägis ja hoiab seda TTÜ-d vee peal kogu aeg. Ja sellise koha peal ikka ei ole mõtet eksida, kui punkte juba niisama tuleb ja antakse, siis... Jah, et seda ju iga treener ütleb oma õpilastele, et... Jah, samasugune lapsik viga nüüd TTÜ poolt vastu jälle. Tehakse vastatud, kui seid kingitasi siin. Käed on küll nüüd blokkis eeskõid. Sepp võib palju blokkist aute. Mihkel Sepp isegi läheb ka servima. Millegi pärast endiselt Audentes ei taha väga esimest tempot mängida. Praegu oli küll vastu, et ilusti käes ei oleks võinud lasta sinna. Jah, aga siia ma nii Olari Venno on nagu toitnud, et see plaan nagu ka toimib. Jah, kui hetkel siiski kahjuks lõida mõned sentimeetrid auti selle palli.
muidugi Olaril oleks palju lihtsam lüüa, kui keskelt kogu aeg plokk oleks õhus. Kindlasti lihtsam lüüa ja ega ühe mängu pealt või ühe mängija pealt nagu mängu ei võida ka, et, et see on ikkagi võistkonna ala ja siin peavad kõik oma panuse andma. Ja Rivo Vesik on ka ju. Ja nüüd selline viga. Ja, et see pall jäi küll võrgust kaugel, et seda rünnata oli päris raske hetkel, et ta oleks pidanud võibolla midagi muud välja mõtlema. Isu oli suur ise kohe ära teha. Aga hea palling sepalt nüüd. Ja Krista Meijus. Audentese kahe punkti edu on muutunud kahe punktiseks kaotusseisuks. Vahetus Audentese meeskonnas väljakule tuleb number 5 Keiro Vantsi ning väljakult läheb ära number 12 Karlis Mesila ja teine vahetus ka veel. Väljakul on number 3 Mikk Markus Sihver ja väljakult ära number 6 Karel Ellerma. Seda siis võib nüüd vist selleks topelt vaatseks nimetada, et sidemängija toodi tahaliini ja etteliini toodi ründaja, kes saaks blokeerida. Ja oleks ka kolm ründajat eesliinis. Ja järjekordselt Olari venna. Ja läheb ka ise pallingule. Vahepeal on väljak märjaks saanud. Ja nüüd läheb küll palling kahjuks mõned sentjärit auto jällegi. Ja pallingul Hendri Oro. Ilusti üle blokki löödud kõrgelt. Ja samaga vastab ka Markus Leppmets. Seda palli enam kaitses mängida ei suudeta. Keimi lõpuks on jällegi Teti ja Kiili saanud siukse enam-vähem turvalise edu, et, et need kogemused just ikkagi Keimi lõppudes annavad nagu tunda. Blokkis Meijus Leppmets. 22-18 vägisi. Vägisi tahab see game Audentese käest jälle ära minna. Jah, juba vahepeal tundus, et Audentes hakkab omad, et minema, kui siiski Kiljel ennast kokku võtnud ja lõpus saanud 4 punktis edu. Ja hästi mängib kaitses Henri ära. Ja Mikkel Sepp rünnakul ja nüüd pall puudub õrnalt laes olevat kardinat ja järjekorda punkt Teetu ja Kiilile. Pea kohtel kaitses valitud Audentese mängijatel kõik. Seekord jäi küll kahjuks natuke õnnest puudu. Ja osavalt männile. Ei tabanud palli kahjuks tegelikult korralikult ja Rivo Vesik läutab ainult käsi sellise asja peale. Ja esimene game pall Teetu ja Kiilile. Ja selle lõpetab äs palli kui ka Hendri Oro.
Okei, mida teist 2-0 teete ja kiili ees. Ja taaskord eks siis vastuvõtul libero, et väga, väga kummaline. Mees, kes peaks sellega kõige paremini hakkama saama, on muidugi ebakindel. Jah, et eks see ebamugav serv oli, et ikkagi seda peaks proovima ülalt sõõdu ja sõrmedega võtta, et alt sõõduga külje pealt on seda üpris keeruline kätte saada. Et mis sa arvad, kas Selveri poolt on ootlega mõningasi vahetusi nüüd viimaseks gameiks või jätkavad nad samas koosseisus, nagu nad siiamaani on mänginud? Ma arvan, et seda sellele küsimusele oskab vastata Audentase peatreener Raul Reiter. Seda kindlasti jah, aga võibolla peaks tegema mingeid muutusi, kui kaks game ei ole tulnud. Et... No näha on, et tõsine jutu ajamine käib seal Audentase meeskonna liberoga. Ja Audentase tegi ka sidemängija vahetus. Et... Jah, väljakul on tulnud number 5, Keiro Vantsi. Esimene pall lüüaks ilusti ilma probleemid ette ära. Jah, kuid endiselt on Audentase temporündajad rünnakul täiesti ilma tööta, et eelmine game ei näinud sinna jälle korstlik ühtegi tõsta. Servib Robert Täht. Ja hea tugev palling ning TTÜ ei saa seda vastu. 2-0 Audentas juhtimas. Taaskord hea palling. Ja see rünnak peatakse nüüd TTÜ bloki poolt, et saavad ka nüüd selle käime esimese punkti. Ja nüüd jääb Männile nautiminevale pallile ette. Ja punkt Audentasele.
servimas Andri Aganits. Ja nüüd TTÜ libero Raido Seppo, mis saa kuidagi vastu. Ja kaitse Leep Metsma poolt. Ja taaskord Olari on rünnakul osavad tiim. Olarit jah, blokk ei saa kinni kuidagi. Täna on mees tõesti väga hea partii teinud. Ja tõsistes raskestes on teetud kiire nüüd seri vastu võtta, et juba mitmes kord ei saada kätte. Ja Audentis on juba pikalt ette läinud 5-1. Kas TTÜ võibolla lasi jala natuke sirgu, et vaatas, et sellise kogemustega meestel ei tahaks seda uskuda, aga kui järjekordselt pirutatakse TTÜ rünnak blokiga ja seis on 6-1 ja esimene mõtlemisaeg TTÜ Kiilil. Ja vahepeal kallid anekdoodi saatjad. Kui te saadate anekdoote, siis paluks sellised, mis eetrit ka kannatavad. Ja pall püsib nüüd pikalt mängus. Ja selle pikka palli vahetuse lõpetab Mihkel Seppist ja tiise rünnakuga kahetsoonist. Vahepeal ka üks anekdoot. Kaks Jaanust rändurit ekslevad kõrbes. Järsku üks seisatab ja küsib. Kuule, sa rääkisid kunagi, et sul on vesipõlves. Ja asetusviga. Ja see on juba teist korda Audentse poole pealt täna, et peaks natuke vähele panelikumalt jälgima. No see on selline distsipliini küsimus mõtteks. Ja jah, kindlasti. Ja esimest olda prooviti ka esimest tempot nüüd Audentese poolt, kuid väga raskes positsioonist tõste ja see kahjuks ebaõnnestus. Võibolla sellepärast nad jällegi proovinud, et see tegelikult ei tule välja nii. Seda ei tahaks väga uskuda, et kindlasti nad on keskelt väga tugevad ja võimsad. Et ja nüüd serviga eksimine. Et võibolla on treener andnud korraldused, et ei tõsta keskele või... Ei siis sidemängija millegi pärast leiab, et nurkadest on täna parem mängija. Seis oli 6-1, TTÜ tuli 4-6 järgi ja nüüd eksis serviga. Jälle väga loll eksimus. Jah, et TTÜ selles keemis ei ole nii stabiilne, kui ta eelnevates on olnud. Võibolla on poisid juba mõtetes õhtusel üritusel, kus saab karikat katsuda ja muidu naile teha. Ja spordi jooki juua. Täpselt. Karikast. Ja Kristo Meius osavalt kerge kõkslöök ühe suunda ja sinna see ka maha jääb.
Padingul eksib Mihkel Sepp, et palju vigu teeb TTÜ Kiili selles keemis. Padingule läheb Olari Venno. Taaskord tugev hüppas Padling. Ja resultatiivne on Henri Oro võrguga. Ja Oro läheb ka ise nüüd Padlingule, et viga on ees, et nüüd peaks kindlasti selle servi üle saama. Ja esimene punkt audentisel tempomängijad, siis Riva Vesik lööb osavalt sõrvedega selle palli vastaste poole peale. Ja aga uus pall. Ja kohtunikud otsasid niimoodi, et eks see seal võrgu peal oli ja raske järu saada, kas see on üle pall või ei ole. Hästi saab küll Raido nüüd jala alla, kui Markus ei suuda seda palli kahjuks edasi mängida. Peaaegu said ülesse. Ja Ribo Vesik läheb servima. Audentese meeskonna kõige kogenum mängija. Ja vastuvõtuga on hädast ette jällegi. Ja nüüd on kahjuks kolmandal rünnakul jalgi joone peal ja pall läheb jällegi kergelt TTÜ võistkonnale. Kuidagi natuke tujutu tundub see mäng hetkel olevat, me mõlema poole pealt, et sellist suurt sära silmades ei paista olema kellegi, kes väga võibolla siis kui siis Olari venna, kes tõesti väga hästi on tegutsenud. Ja Robert Täht nüüd lajatab palli maha. Jah, et ilus rünnak ja kõrgelt löödud randmest. Ja osavad kaupakeisilt. Näeb, et kolm blokke on ees ja ei hakka seal mingit tugevat lõike tegema, vaid kerge hani blokki taha ja see sinna ka maha jääb. Ja nüüd on blokk ees. Otsti. Et kaks blokki on ees, et seal võibolla võiks mõelda midagi muud välja, et kas on vaja täisjõuga lööma minna. Ja sein oli etteheitatud, käed olid ilust üle. Noh, et hea blokk on, et alati ei ole vaja täisjõuga lüüa. Ja Pallingut jätkab number 8 Kullermännile. Ja nüüd kerge kops kivisilele vastu pead palliga ja järjekordne punkt Audentese võistkonnale. 12-9 Pallingul Robert Täht. Võimas lõek nüüd Mihkel Sepalt, kui blokk jääb ka kahjuks natukene võrgust eemale. Andri Aganits jah, blokeeringul veidi hiljaks ja see maksis kõige kätte kohe. Ja Pallingul number 17 Markus Lõpmets. Valmistub pikalt. Ja pikk valmistun ei tasunud ära. Liiga pikalt valmistus just tõesti natuke see kõrde. Lõeb see palli käset võrku. Eelmiselt mõtled läksid mujale juba. Õhtu peale vist jälle. Jah.
endiselt on Peetri pallingu vastuvõttel suures hädas, et saadakse küll kuidagi häda, aga rünnakul, aga pall maha ei jää. Ja osavad Mihkel Setlap, väljaku taganurgast nüüd tühja kohta ja sinna selle palliga lükkab. Sellid nüüd siuke kogemused, kogemused töötasid praegu. Kindlasti, et eks mees ole ka aastaid ju mänginud meistriliigas ja ka Eesti koondises olnud, et... Jälle kerged arusaamatuse, et Selveri poole peal ja järjekordne punkt teete üle. Et... Ja Raul Veitel võtabki nüüd oma esimese mõtlemisaja kolmandas keimis. Vaatame ka vahepeal, mis põnevaid anekdoote meil siia juurde on tekkinud. Endiselt on palju sellist anekdoote, mis eetrit ei kannata, et kelle luvi on, minge lugege volley.ee. Jätkub siis kolmas game, TTÜ jäävad Entuse vahel ja pallingul kaupakivisel. Hea palling ja Entuse on endiselt vastuvõttel ka natuke nädas. Ja targalt mängib Olari täna. Et... Ja läbi õnne saab selle punkti TTÜ kiivine. Ja 13-13, seis on taas viigis. Ja TTÜ Kiili on suutnud selle neljapunktilise vahe tagasi mängida ja seis on jälle kiigiline. Ja endiselt jätkab endadest kiisidest vanemest kaupasest. Ja taaskord servi vastuvõttul häda. Ja Rivo Vesikest on väga raske palja ära. Suurepärase töö. Ja mis tõste männil oled? No see on sõike... Ja Kristo Mees lõpetab selle pika palli vahetse kerge krõmslöögiga ühed sooni. Keegi pidi ju selle puterdamise ära lõpetama. Ja eks meie see ja männilane koostid on mõnugi ka väga ilus vaadata, et aastaid koos mänginud ja teavad üksteist väga hästi. Ja Meius ise ka nüüd blokis ja toob järjekordse punkti TTÜ Kiilile. Nagu enne sai ka mainitud, et nii kui Audentes jääb paari punktid ikkagi kaotusseisu, siis nende mäng muutub hästi vigade rohkeks ja rabedeks. Praegu on ka hea näide sellest. Kiisild juba servib mitmedat servi järjest. Ei ole sealt serveri poole poolt midagi ohtlikku tulnud. Ja järjekordselt hea palling. Ja jälle punkt TTÜ-le. Kas hakkab tunduma, et finaal on juba otsustatud? Kuidagi limiseb käest ära Audentasel selle, jah? Ja nüüd võtavad teise aja. Et eks nüüd on viimane aeg midagi muuta, et kui nüüd midagi ei muuda, siis on tõesti see TTÜ Kiili läinud püüdmastesse kaugusesse. 16-13, jah. Ja vahepeal ka väike anekdoot. Elvis Ruski pühendusega Olari vennale on saatnud järgnev anekdoodi. Mees läheb arsti juurde ja kurdab. Doktor, minul selline mure, et ma näen kogu aeg ühte ja sama und. Arst, mida te siis näete, mees? Näen, kuidas hiired mängivad jalgpalli. Kas te saaksite mulle mõne rohu kirjutada? Arst, siin on teile rohi, mida saate kohe võtma hakata, mees. Teate, doktor, kohe täna ma ei saa seda kindlasti võtma hakata, sest täna on neil finaalmäng. Ja pallingut jätkab Kaupo Kivisild. Ja nüüd lõpuks saab punktiga Audentes õeskend, et Karlis kahed soonist tõib ilusti palli maha. Ja läheb ka ise servima. Rong ei ole veel läinud.
ei, veel ei ole, ta on vaja ise natukene kindlamalt tegutseda ja on võimalik järgi tulla, kuid kuid jätkige endiselt minu sõnade kinnituseks, et nii kui on vahe paar punkti, läheb Audentese mäng väga, väga rabedalt. Ja Audentese meeskond teeb vahetuse, väljakule tuleb number 6 Karel Ellermaa ja ka teine vahetus, väljakule number 3 Mikk Markus Sihver. Et siis sama vahetus, mis tehti ka teises keimis. Näin sidemängijad on nüüd vaatanud. Ja Mihkel Sepp lööb pallingul äsja. Tundub, et noortel Audentese meestel oleks pigem sellist psühholoogilist trenni vaja. Ei, no eks see tuleb kogemustega ja ajaga, et aga seda on väga raske treenida. Praegu juba mängitakse siin jalgpalli vahepeal. Kindlasti on poistel nagu võimeid palju ja anna neile aasta aega või kaks ja küll sa näed, et tegemist on kindlasti mitmes Eesti meistriliiga võistkonnas kandvate jõududega. Ja Kristo Meius nüüd blokeeringul võrgus ja isegi ausalt seda tunnistamas kohe. Ja 15-19 servim läheb Olari Venno, teada tuntud tugevad servid on tal. Ja tuleb hea serv, kuid ja jälle näitavad Meius Männile on, mis tähendab seda, kui on 10 aastat koos mänginud. Männil on tõsta selja taha, Meius oli, et ta isegi ei näe, kus Meius on ja Meius on täpselt selle koha peal, kus see palga läheb. Ja võimas lõõk nüüd Mikk Markuse poolt, et punkt Audentese võistkonnale juurde. Ja Rivo väsib servimast. Selline planeeriv valing. Ja nüüd Robert Täht lõpetab rünnakul. Ilusti lööb blokist auti. Et Männil on Meius ja punkt teed üle ja Meius asemel tuleb nüüd pallingule Martin Tafel. Et viimane aeg nüüd Audentese võistkonnale kokku võtta ennast ja veel pakkuda siin mängu publikule. Ja veel on kõik võimalik. Mikk Markus Sihver lõi ilusti blokist välja. 18-21. Kolm punkti vahe ja tagasi vahetus TTÜ meeskonnas. Mikk Markus ise ka pallimas. Vastuvõtuga TTÜ seekord. Ja hästi julgestab Männilän nüüd siin kaitses. Nüüd Robert Täht. Robert Täht on ka täna täitsa hästi mänginud.
esimeses geimis olid mõned servi vead, mis jäid nagu silma. Ja Mikk Markus Siifer lajatab hea servi. Ja nüüd eksib rünnaku kivisel. Ja 20-21 aeg TTÜ meeskonnale. Teine aeg. Audentas on järgi tulnud. Jah, mängu lõpp siin kisub vägisi väga-väga huvitavaks. Et mina olen küll seda meelt, et Audentas võiks nüüd selle game ära võtta ja saaksime veel nautida hea turkpalli. No jah, finaal ikka 3-0, noh see ei ole finaal. No see on küll finaali kolmas mäng, aga jah, lõpp võiks olla ikkagi kuidagi dramaatilisem, et praegu ta läheks küll väga ühte auku. Vaatame nüüd, kuidas Mikk Markus pärast seda ajavõtmist oma pallingut jätkab, et kas paneb endiselt hüppelt tugevalt või lööb kinda peal üle planeeriva pallingu. Ja tugev hüppelt serv. Aga hea palling. Ja blokk on ees. Nüüd ei tohi serviga eksida. Jah, eks Peetril on veel võimalus vastuvõttule ka Raigo Tatrit siia lülitada, et kui nüüd see vastuvõttuga probleeme hakkab tekima. Ja nüüd blokkis Männil on kivisõida. Hea punkt ka teete üle. Vahetused Audentase meeskonnas väljakul tulevad number 2 Karlis Mesila ja number 5 Keiro Vantsi. Ja teete ülepoolt nüüd pallingul Kurdel Männile. Sealt nüüd viga küll ei oota, et pigem tuleb sealt midagi kavalat. Ja taaskord on libero servi vastuvõtuga hädas. Ja Männil on lõpp seiselt seisut veel hästi pallingu. Kaval rebane Männil on taaskord servimas. Ja järjekord see läheb selv libero peale. Tähe rünnak Männil on kaitses all. Ja nüüd lõpp tähe palli lõpikult maa. Robert Täht isegi servimas. Jai! Napilt aga kindlalt auti. Jah, et eks see nüüd oli päris valus viga selliselt seiselt. 24-22, kogu saal plaksutab kaasa. Jah, et elamuskiilist pänidest on nüüd püsti tõusnud ja väga-väga häälekas kaasalemine käis. Ja nüüd viimasel punktil otsustasid kasutada temporünnakud. Ja nagu terve keeme jooksul, et võtka lõpust siit tempost mitte midagi, et tuleb tõleda, et Petri Kiili on teist aastat järjest esiliiga võitnud ja seisuga 3-0 lõpeb siis see kolmas finaalmäng Petri Kiili kasuks. Audentase mängitest natuke kahju, aga õnneks on kõik noored tegijad, et neil on veel see võidud on ees veel. Eks nendel oli juba suusatus see, et nad siia finaali jõudsid ja ega nad sinu kehva partiidi teinud, võites skillid ka ühe mängu, et see on kindlasti väga-väga tubli saavutus. Ja kui keegi nüüd tahab veel täna jätkata võrkpallilainel, siis kella 6 on TTÜ spordihoones toimumas TTÜ ja Pärnu vaheline pronksi kohtumine, et kindlasti kõik seda vaatama. Suur tänu kaasa elamast ja meeldivad nädalavahetuse jätku. Mina Tiit Savasson ja
Sama soovin ka mina Reemakuri teile, et kohtumiseni.